I ni wedi dod i'r uchafbwynt. I ni'n edrych ar Bencamwriaeth y Cobiau Cymreig. Enillydd Cwpan Siôr Tywysog Cymru a fydd yn gweud mai dyma yw cobyn gorau'r sioe yn 2024. Un ohonyn nhw yn mynd eich llygad chi, David ag Owen. Wel, mae gyda ti Matro Legacy, sef pencampwr gwrwedd eleni, Joe Jimili yn arddangos. I fam wedi magu'r march arbennig yma. Ac wedyn mae gyda ti Jessie Apicella, Bwcam Lodge Daniel. Wedyn mae gyda ti Bradley Merrick gyda Brynithon Cleopatra'r Gaseg a'r pencampwr Benywedd, a wedyn yn ogystal Thorny Newside, Precious Little Model. Cyn bod yr het yn cael ei ddiosg, os syniad ych chi i ba gyfeiriad eithaf cloi? Mae'r Gaseg. Y Gaseg hefyd, dwi'n meddwl. Brynithon Cleopatra, ond gewn ni weld. Mae yna chydig o drafod rhwng Roger Davies, y beirniad a'r stiwardiad, i ba gyfeiriad eiff yr het. Ai i'r Gaseg, David Oliver ac Owen Griffiths. Mae'r tensiwn yn codi. A'r Gaseg, Brynithon Cleopatra, Bradley Merrick sydd yn mynd â hi. Mi oedd 'na 4 yn y cylch, 3 o Loegr, 1 o Gymru, a Cymru sy'n cipio'r dydd. Newyddion gwych yma i Lanelwedd. Pwynt i Gymru. Mae teulu Brynithon wedi bod yn cnocio'r y drws yma ers blynydde. Wedi ennill sawl gwaith, mae wedi magu llwyth o geffylau da, a braf iawn bod nhw'n cael y clod heddiw. Mae'r ennill yn felysach os ych chi wedi gofod trio dro ar ôl tro. Ie, yn wir. Y Gaseg yma, eiddo i Bradley Merrick a'r teulu wrth gwrs, yn Gaseg 14 oed. Y tad Thorny Said, y jackpot ar fam, Penlan Grig, Dyfina. Heb anghofio'r Cil Bencampwr hefyd. Matro Legacy, y pencampwr gyrwedd. Wel i weld, os welwch chi yn mae Brad Merrick, mae o'n crynu. A'r adrenalin yn pwmpo. Yn dal gafel ar y cwpan. Y cwpan byd enwog hynny, mae'r cwpan yma yn dros 100 oed. Ti'n gweld yr holl enwau ar y cwpa. Ac ych chi'n ymuno a llinach arbennig pan ych chi yn ennill y cwpan yma, ydych chi? Wel, wrth gwrs, mae'r cwpa yma, dyma, os wyt ti'n magu Cobiau Cymreig, dyma yw'r cwpa wyt ti eisiau ennill yn dyfed, ti'n gwybod. A mae yna enwau ar y cwpa yma, enwau sy'n fyd enwog erbyn hyn, a fydd y Gaseg yma, Brynithon Cleopatra, yn cael ei adio i'r cwpa hynny. Yn rhan o hanes. Ie, yn creu hanes heddi i Frydfa Brynithon, y tro cyntaf i nhw gael y cwpan arbennig yma. Bradley Merrick. Yn wir, y mab yn arddangos. A'r Cymro yn mynd â hi. Ie, wir. Gwyn Jones from y Llantern. Gwyn, mae'n bleser i gweld chi yn cyflwyno y cwpan poblogaidd yma sydd yn ymysg y Cobiau Cymreig, sef y George Prince of Wales Cup. Felly dyma'r ddau sydd wedi cipio'r dydd. Y Gaseg yn mynd â hi ar ddiwedd y dydd wrth gwrs. Y Gaseg Brynithon Cleopatra. A'r tro cynta i'r cwpan i fynd i Frydfa Brynithon. Yndi. Dwi heb gweld golwg o John Merrick, dad Brad eto, ond dwi'n siŵr mi fydd yma rhywle dyn tawel iawn yw John, ac dwi'n siŵr fydd o'n falch iawn. When they will make their way out of this ring, I'm sure that you and the grandstand will give them a... A mae yna bwysigrwydd ar y cwpan yma i gadw yr elfen Gymraeg yn perthyn i'r cobyn. Wel ie, mae hynny'n hollol wir gyda'r cwpan yma. Cafodd ei i roi i ddechrau mwyn ceisio atal i'r bryd eraill fel yr Hackney ddinistrio'r bryd unigryw yma, a mae'n brawf, mae'r sioe yma'n brawf bod y cwpa wedi llwyddo gyda'r amcanion hynny i sicrhau bod y brydau Cymreig yn parhau. Dyna ddiwedd ar yr aros, ac i ni'n gwybod i sicrwydd mae pencampwr y Cobiau Cymreig yma yn y sioe fawr yn 2024 yw Brynithon Cleopatra. Gwaith gwych fyna gan Bradley Merrick yn dangos a llongyfarchiadau gwresog i'r teulu cyfan.
Well, Bradley Merrick, did you ever think this was what you would be taking home at this morning? No, never dreamed it, to be honest. It's a dream come true for us. You know what, you fill up as much as you like. I know you've been very close to this before, but I do believe this is the first time you're taking home the George Prince of Wales Cup. First time for us, so yeah, we've been very lucky with this mare, but yeah, first time for us to take home the cup, so very pleased, overwhelmed. And are the family here watching? Yes, all the family, yeah, so brilliant day. You are a very popular winner. I don't think I've seen that grandstand make that much noise for a very long time. Very much, thank you. Did they keep you going with the run? Did, yeah, I short of breath, but yeah, we managed to get there. So, yeah, brilliant. You could bottle this feeling up and you keep it forever. You've done phenomenally well today. Many, many congratulations from all of us. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. This gift is owned by G&A Paulson and family, who also won the Best First Time Exhibitor Award in the pig section this year as well. And we hope